Malaysia hanya 220 ribu lalu. Jadi di Malaysia lebih 20 million manusia. Bayangkan. Jadi ketak kaum Bidayuh patut guna dengan bijak kedudukan tak sebagai kaum minoriti. Ketak YB tak yang parlimen kau sis taruh nang do. Suak 222 nang. Ketak dapat taruh ratus itu. Jadi taruh ketak dapat taruh kursi itu. Jadi taruh kursi itu kembali dikira baru ni persen lebih. Jadi kita ngerti nang tu ngemiati ketak kaum Bidayuh patut pakai bijak kuasa tak sebab ketaan walaupun ketak minoriti, ketaan adopt tak suak yang perintah. Ha? Anu erti ketak an bijak bijak milih hala tuju masa depan tak. Jadi anu ino guna pilihan raya ti PRU semong taruh ti. Jadi mun ketak di kawasan sepu gati ketak muskup nang senang sebab YB tak senang ngan tak berdapur. YB Roland tak senang lagi naik parti PBB, ketak kai nyesal sebab tak suak naik parti PBB. Ia pun menang menang jadi mau kari suak ia jadi konselor aja. Jadi ati ino lah sumbangan bala YB tak ti dimoh ngan dok tak sepuh lebih lebih dokku kemaikon bara YB ati ya pesak hepan napi kaya. Jadi beko penurungan bara YB ati ngan turun aku ngan maju pesak. Jadi reti keseluruhan tak sepuh memang benar YB sai ngang dapat yang kerjaan Barisan Nasional tergerak duk tubuh apabila untuk pilihan raya 5 hari bulan 5 tiap 6 hari bulan kita mendai bau. Jadi haraplah YB tak bau Dr. James Dawes dia tenang jadi sak dinang presiden tadi aja jadi bu menteri saya lebih ni tenang turun ketak ayu Datuk Roland Sagah. Jadi anu ino pesan ku ngumi sebagai pengurusi kaum bisepuh. Kalau kata kai mengaruh mati kai mungkin kai bego. Baik apabila kita pari tiap Terung dah dan baramadis tak aja kait ngang yaso ataupun baramadis tak aja sesat runing. Dak betul-betul ngatur masa depan tak ya anu nguni Datuk Seri Dr. James Dawes Mamit Said PJO kerja tak pengetiak tak terung tak. Ingat memanglah agi kenyamanang kemai beras yang pasu memang agi lah kroh pak cubalah ndang kroh saya bego beras anu anu pengetiak ku ingat pengetiak ku apabila kita pari terung daan bara ha bara di madista sekali dunia nanti sokongan inilah Barisan Nasional yang mau berhenti. Tidak, terima kasih.